Hola, te voy a decir que es video, se no me si estará. Nei, te entiendo, ma, tú va. Nah, sen, e kua se tan sais, si sere le kult, ma la nono testi produttivne. Et sen se, mitä me, mis ma, mis stand up. Nii, all right. Et sen, äga nädal, saab 7 sõnal, nevata, toit on kõik valmis. Kõik, iga päeva jaoks on 1 kg kott, et mul on siis päevas on 4 juustustiki, 3 pakki pähkleid, 4 jogurtit, igaks hommikuks on salat, lihtsalt salatid on hommikuks, mis on fucking äge. Siin on minu zukiinid, asjad kuivavad, enne siis ma pesin neid, leotasin sidruni ja äädika vees ja soola vees just, et see kuidagi aitab toksiine kuidagi ära võtta sealt. Nii, vihma sajab siin alla päevas ja vaatame, mis siin on. Hola! Näed, siin on minu rapsid ja minu sportauto. Võtsime Walmartist bicycle racki, mis tähendab seda, et me viime selle tagasi. Ja see sport. Üks väga tähtis, miks me valisime selle bicycle racki, oli sellepärast, et siin oli kirjas selline asi nagu revolutionary new design. Et mõtlesime, et see peab good stuff olema, et juhus on hea valkmega. Aga selle viime tagasi. Aine, veel Walmarti, et siin nii see elu käib. Et okei, me ostame poest asju ja siis viime tagasi. See on juba teile kasutatud, nii et... Ongi, sa kasutatud, jah? See ju teitsemise oli lahti teeb. Aa, okei. Ma vaatasin, et see pakk oli nagu veidur, aga... Siin on rampsid. Juba näge, aine. Mul on minu speedod jalas enam-vähem, lähen jooksma just. Et advanced sales käib siin, auto on mingi paska täis. Äge aine, siit taks äge. Ja niimoodi me siin elamegi Alabamas. Ola!